Jotono no phung kaham, ang khe tabukno bwsai akonwi tiffin rok chai paikha, iko tiffin chamani mo tak sunani tongo kwbangma, hwnkhe mono tabuk susinai ta. Hwnkhe kisa tini phungo tamo mui songnani hinwi uansukmani, daily daily tamo chanai ba, hwnkhe chini wani no muya kongsa swk phainai kham kasi kam rwui, alo rwui nai kisa godok khai chanani hinwi uansuk tongmani ta, hwnkhe amono tikisa tongkha hwnkhe phainai nani tak to aswk asiri siri hwnkhe pamtwi ahai rok kwlaijak tong khe ruwa to ang mar khe kirio, hwnkhe ruwa rok kai haino kirimani bagwi thangya kuta. Chini sosa do, chini sosa chwng kai rima se ta o jaga o. Aswk poriskar khai tonima se haino hai bolong thangwi nai. Ta khe hamya se wngwi tong su, mwda mwsano mwda mwsaya sai se malang liyo. Hwnkhe khaklo rok bo amtwi no taklai khe khaklo rok bo ha se hamya khaklo no hadi char tangwi rimani, char tangwi rio bol te nukhungo no rohornai hinwi oro ganti no agini kwcham bwla hwnkhe o nukhungo no rwna hinwi nai rwmani hinkhe kaisa obo wa chonga bai rohormani ta hinkhe hi wa chonga bai rohormani hasa hamya taklai tamjani agi rogo hinkhe pura seman rogo hinkhe mar kheno hamu taklai khe tamjani merujak se wngwi tongo. O ganti nogo to chwng kunu songya waisa phuru chibuk nungmani simi hinkhe mo ahaino tonijago hinkhe khula khe tonijago hinkhe o saka o kisa wa rok khaui rijak ta char tangwi nai. Hwnkhe mo hwnkhe to chini boroi buphang do, omo boroi mar kheno thaio, hwnkhe tei thobo thogo, hwnkhe kotor kotor bo wngo o boroi. Hwnkhe mono tamo boroi hin ang khe sai maya ta, mo mane desi bo hinjak sukya, hybrid bo hinjak sukya, amtwi system se mo. Chwng chama rokni no achai kheno hai ma tongo. Hwnkhe oro bo khaklo dengsa khe kajak, khaklo bwlai ta. Thathai thathai Bhogoban sai mansi o jaga to kai thangkha. Hwnkhe mo hwnkhe to dalok tongmani, hwnkhe o dalok no chaya, jat kaham hinwi bwchwlwi narwkmani, kono hari musuk rok chabai hinwi ses khai kwlang thangbaikha. Hwnkhe mono no taklai bwchwlwi narwk sinani, semano khe tusa se chabaiya, hwnkhe taklai hwnkhe kwswk. Hwnkhe bolong rok bo kisa bithi ri rima bwla, hwnkhe jaga jaga thwio, jaga jaga thwiya se wngwi tongo. Ar kisa bwdwi khe bolong tuk thangkha, sai se maliya, aswk khe watwi wawi se yango daily daily selemani. Hwnkhe ani tok rok khe yang nahadi. Mo hwnkhe ani bwsai para hai phuru ano tok pai kwlangma se. Hwnkhe akol le kaham se do, hai phano takhuk le habrwi manglak jeswk phano takhuk rwdi, takhugo habrwi se maya loi khaina naisugo khai simi. Mono rombui akonwi nai se ma dalaio daily daily. Watwi se wana nai hai se bo koi koi se yango khe nokha kosom wngwi nai. Yango hwnkhe ani baba bwsa bai bini toi bamlaiwi tonglai tiro, ang bam tongri hin samani ta, ang bo daily daily seleka bwla. Phung time o hwnkhe to bini nana song kwrwi hwnkhe ang mang bamna nango hinwi nai kisa bamdi hinmani borok bisna se rohorna thanglai sabuka. Hwnkhe miya khai to babu song nogo tongo hwnkhe borok tam tam kam khaikha norokno ang tabuk phunuknai. Hwnkhe o jaga rogo manwi tongbaimani do, haiphano manwi se norwi pailiyo, jeswk phano nok bang sidi. Hwnkhe oro hwnkhe to chini ahaino gari ni battery rok, tarpore nini nang nungya manwi je hamya tak tuk manwi no o jaga o tongnani bagwi miya swnamwi rikha, yango hwnkhe tin chapta ri rikha ta amtwi khe. Hwnkhe oro kuplung thangsa bukha, hwnkhe yango bo watwi siprago chini barinda bara wngwi thangkha, tika bara wngwi thangkha. Tikisa lokmani no tamni hinkhe babu no sao aswk kolok khaina nangya hinwi ne, amoni bagwi bara wngwi thangkha watwi hai khe joto nogo happaio nahadi swk sitra wngwi thango. Hwnkhe lepa phano kunu gun kwrwi haini bagwi oro kaisa tin ri rimani. Yang hwnkhe ani babani cycle, babano beraini naikha mato, hwnkhe beraini naimani. Tabuk hwnkhe to bo bini toi bai bisna o thanglaikha, hwnkhe nobar sip sip aram nango phung jora o hwnkhe. Tabuk hwnkhe bagan phasingo kisa ongkhor naigena kho, tiffin rok chai paise tini khe ongkhoro. Ongkhoro bolte swkang bo ongkhor paijak no ang, haiphano tei kisa ongkhor phinai hinwi tabuk ongkhorno nai tongo ta. Chini nokni ongkhorkha hinkhe no cha bagan nahadi bwswk kotorma kotorma cha bagan, ang le aram nangjak sugo. Haiphano logi tongna nango ta cha bagano beraina phano saichung hinkhe aram nangya. Haini bagwi hinkhe yang kwchar twi to lama tongo, hinkhe yang twi bo bibak se khe thango chokmuni pao yang twi khe thangwi nai ela hai khe ta lama twi khe thangwi nai twi khe thango ta. Hinkhe lama kwcharo khe mangnwi swi nahadi kwchak kaisa kuphur kaisa. Malik no nugwi swi thang paikha, hwnkhe kisa kutu hinwi wngma se malik no nugwi rw, hwnkhe bo tei nukliya ta. Ayango bo tei kaisa tongo swi, hwnkhe amo khai to bini bwsa no wngna tinta. Je thwngwi mano swi rok chini nogo hai khe hwnkhe to nokhla rok sirigwi kwlang thang. Pholo buphang achaio nahadi, taklai khe ang sak phui mansinai o pholo bai thaika hinkhe. Bongni tino kai thangkha mo hinkhe to. Ani papa bwsa hinkhe kabui tongkha nahadi ka. Tam papa, tamo, tamo. Bobo kok sai tongtiro hu hu hinwi de. Fan rinai baba? Fan risinai kisa. Kisa fan rinai de baba? Umma. Khatang kha mama no baba. Yang hwnkhe to bini thwngma manwi rok, mo hwnkhe to khorgo sotonjaknai, amse buduk rok chorwi biri bai kha. Papa, eko nini khorgos? Kwbangma bini thwngma manwi borok borok jani khiklai riri bai kha. Hwnkhe yango hwnkhe to mwswi kaisa tongo, eko mwswi. Mo pungu ta hwnkhe, mo hwnkhe to makhra. Baksa khe to makhra hino, chini yang khe to makhra no hino, buikhe mwkhra rok hino. Nari baba. Tabuk hwnkhe ang ani room o thang gana kho, ani room o kunu khachi eko ang awang se painai dek, mane karai ang ahai tong rikha. Ani room bo poriskar rok khe kunu se khaijiya kho, eko leta puta si, oro hwnkhe to ani mwnai thu ta sal logo. Kunu phano bisna jai khe je bwsakha, atikheno bwsano kwlangwi thangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe to ang kam rok khaisinai ta, olo norok bai kam khai pai malai lai sinai do. Tini ta ang phungo gurok pai yakuni tiffin rok chai paikha jotono, hinkhe amoni pore hinkhe mui songnani hinwi khamka thaiwi tongkha, hinkhe ba godogo bo khamka rikhe teibo thogo hinwi khamka khaknani hinwi thangkha, hinkhe khamka bo khakha do, khakmani no kisa bubar kwlangmani bubar bo rikha hinkhe thogo hinwi bubar bo khakna hinwi thangkha ta o khamka no. Abo se a kasa boron jani phainai bola swgwi rikha o khunju o oro kaisa oro kaisa ekta no duibar swkha hinkhe samani ang aro no hai si manliya dunokmani ta sasidi hinkhe kosto mosto nogo haikha babuno phone khaikha babuno phone khai sakha amtwi amtwi wngkha hinwi ta hinkhe. Olo khe babu sao chwndwi leta khe phuldi hinwi sao, hwnkhe chwndwi phuldi mani tei kisa le komikha. Hinkhe amono tini ani phungni kosto manani tongmani manwi paikha phungo, hinkhe mar khaino dunuk tongkha tabuk yang khaksa sini si tamsani chaba ruwai ma hai se wngwi tongsuo. Hinkhe ang muya bo phainai kha, chini wani no muya bai godok chana hinwi no phainai mani mo hi. Tabuk khe khuk sinai mo hwnkhe to da bai tanwi tumani bangwi mo kwrak kuruk sopaikha, sabol bai hinkhe se naithok khe sopaikha mo, hinkhe ang tasuk chokna phuru hinkhe je manjakmano abono no chogwi tukha. Hinkhe teibo kotor kotor tongo, hinkhe godogo aswk nangya hinwi o ha bisingni no khurui nai tukha ta ang. Tabuk hinkhe ang godokni bagwi jotono ready khai paikha, moso, piyaj, alu tei muya hinkhe khamka sikam rwinai. Hinkhe yango hinkhe to berma sujak, hinkhe oro elis khaksa tongmani, elis kwran. Hinkhe omono bo tabuk godogo rwi sinai ang o elis kwran no. Hinkhe yango hai to dek tujak, dego kunu khaijakya kho, tabuk hinkhe ang oro kaisa kaisa khe rwnai ta. Godokni bagwi ang jotono ready khai paikha. Oro hinkhe berma, moso, hinkhe khamka sikam, piyaj tei alu, muya khe rijak ta. Hinkhe mono ang tabuk songsinai, dego riwinai, ruk risinai ta first, tarpore khainai. Ang khe jotono ek loge no rio, bui khe to alada alada khe no kaisa kaisa khe sui rina, hwnkhe ang khe ek loge no sui sikha ba, ek loge no khichon risinai tabuk. Tini phungni mui hinkhe mo kaisa wngkha kha, tei kaisa tamo khainai, baji rok phano khai risinai, alu baja rok phano, nale dal bwtwi rok phano khai risinai hinwi uansuk tongo ta, hinkhe mono swkang khai paigena, ar pore naigena ta tamo khaijak. Gorok rogo hwnkhe kisa moso kwbang rwna nang hwnwi nai ang moso kwbang no rikha hi. Tamni hinkhe moso kwrwi hinkhe thokya gorok hwnkhe to bisi yokkha hinkhe aswk thogo jeswk yogo aswk thogo. Tabuk ang oro som rwui rwnai. Swtwi hinkhe to last o kisa tiyar rwnai, tamni hinkhe muya obo raksama hai wng thango swtwi rikha hinkhe, amoni bagwi ang kisa tiya colour wng drop olo rwnai ta. Hinkhe tabuk mo twi rwui nai ang boksai risinai gas o. Lighter bai se ma mwswng suo, tamni hinkhe gas mwswngjaknai pai thangkha, hinkhe lighter bai no ang mwswngkha, hinkhe tabuk hinkhe ang omo boksai risinai. Twi kisa tiyar rina nango, twi tabuk ang golani nahagwna kho. Tamjani yong si chikon tete mal tongnai gidi. Tak nukya hinkhe mono twi khisonwi ri rijak twi wngkha bo. Ani cherai thusoni se ang tabuk mui ma songo, hwnkhe ang agi to onyo dino hwnkhe phungrogo ang mui songya si, tamni hinmale ani ma songno hai songbaio, kwlwi twi songmaya bwla haini bagwi hinkhe tak khe to bini toi phaijak, hinkhe bini toi bai bono ri kabumani ta kisa nogo. Ang hinkhe tei kaisa room o ta, borok hinkhe tei kaisa room o. Tei kisa bwtwi rina nangani, muya to kaham khe munna nangani bwla. Swtwi borok borok rwkhe teibo thogo hwnkhe ang tabuk swtwi borok bo ma rwma kisa nai hainani hin tongo chini oro bari o ta. Hwnkhe mankha hinkhe rwi rinai motomo. Ang tabuk khe twi rok ribaikha jotono ani ready. Wngkha hwnkhe phungni mai kutung kutung chasinai. Tabuk hwnkhe ang swtwi borok bo de kisa man hinwi naina thangwi tongo. Ani khunju samani ta sachiri dup dup se wngwi tong su. Buphuru hapnai kha. Swtwi borok bo warwi se thangbai kha le. Iko swtwi borok bo kaisa mangra kha. Hwnkhe oro bo tei kaisa tongo, hwnkhe omono bo kholnai. Duita mangra kha, duita. Warwi thangbai kha ta, hwnkhe taklai khe do swtwi chini omo tangwi bo phobmani no ase achai liya, hwnkhe aboni bagwi taklai khe swtwi rok bo mwsa glak kha, paiwi masa sini chana hwnkhe, hwnkhe chini o swtwi hwnkhe khabo khariya, modona jat blaka jat kaham. Ani khunju o bola swkmani norokno ang iko o jaga khamka sikam kholnai hin haitani no ang tini o jaga o i ayang ni hainai swkjago, hwnkhe khamka sikam to teibo kwbangma tongo, kholmaliya yang swgwi sirikha hinkhe ba nogo thang paikha. Hinkhe iko chini swtwi taklai hase hamya merujak mangsi, tamni jani amtwi wngbaikha saimanya jaga jur kwrwi da hinjak tam hinjak. Hinkhe yang o khe to milok rok tongmani, omo khe to nosto wngbaikha, balukha bwla onek chakha taklai. Chwng pai hi chaliya mwkhwtwng rok khe motamuti chini oro tongmani chwng omono no chawi tongo tabuk bo. Hinkhe moso rok hwnkhe tei iko thaimani no tabuk hwnkhe watwi bisi watwi mang watwi mang wngwi nai mane nosto wngma hai wng thangkha buphang. Hinkhe ang aswkno mano hinkhe ba ang aswkno risinai. Tabuk khe ang kisa twi o chomsai kwlangnai. Mo hwnkhe to orai si chini oro orai kai rimani hamsukha, hwnkhe khaksa khe to tan se paikha iko chuk sukha chukna hinwi nai, hwnkhe moni bubar hwnkhe to bwswk naithok. Orai rok muya bai songwi chakha hwnkhe mane awandru rok khai chakha hwnkhe mar khaino ang khe thokjago. Muya bukur oro se khibwi risuo ang, mo dustbin khibjaknai hinwi, amoni bagwi oro no tong tongkha ta. Ani mui kisa kisa tungwi tongkha. Kam pai baikha mota moti, tabuk khe oro kisa aswkna khunju samani bo mar wng sukha, ekdom kunu kam khai se suk kwrwi kha. Robonna hinwi robon sukha, sak sai tongkha, o sakani wakhom hwnkhe khulok se ma risuo, kanmayani bagwi dunokmani hop hop se wngwi tongo. Amtwi khe tangkha hwnkhe se bwswk kwrakma ma tang, buphuru jani hamsinai. Babuno sakurmani babu twi se tabuk kuluno call khai swngkha tongo, nini bai ni khunju bwtwi wngkha hinwi. Hwnkhe ang to yang tei kaisa room o hwnkhe borok to tei kaisa room o hwnkhe bo saimanya wngwi bo sai rikha, biyang thangkha bai saimanya hinwi. Rik rok phwranjaknai tongkho, miya watwi wawi nai rik sumani rok phwranjaknai tongkho, hwnkhe amono suwi yakhunwi nai tisa kaham khe phwran rwnai, tamni hinkhe rik sumani no ranya hinkhe sar bai chomjak bwla je mwnam kaisa tamjani mwnam bahai haio, amoni bagwi tini ang twisa chomsawi simi no lamwi risinai hinwi uansuk tongo ta.